Kürmetli dostlar, ben bugün Astana'ya arnayı kiyelip, Sultan Makşif Bağırım'nın arnayı rekomendasyası menen FOHO Dardermek ofisine kirip çıktım. Kıza 168 sol yerde arnayı masaj aldım, arnayı deneni kızdıru arkılı aytadı ғой, ем алдым, өте өзімді міне көріп тұрсыздар, өте жақсы сезініп тұрмын. Осы ары қарай емді жалғастырсам деген ниетім бар. Осы ФОХО-ның төңірегінде өте белсенді айтады ғой, азаматтардың бірі бірегей болсам деймін. Сондықтан барлықтарыңыз келіңіздер, емделіңіздер. Алға ФОХО, алға Қазақстан!